We are very pleased to present this evening of poetry. Two of our poets are alums, so we're especially proud and happy to have them participate and to be a part of this production. Our first alum, who is Mohamad Hodeib. Mohamad is a writer, poet, culture producer, born and raised in Beirut. He is the co-founder of el-Yafta, Band of Poets Literary Circle, that was founded in 2011. He hosted literary events, directed writers' workshops in Beirut. He's been featured in numerous forums and art platforms, including TEDx, Bowery Poetry Club, and New Yorkan Poets Cafe, MoMA, PSI, and Lincoln Center. Very impressive. His first collection of Lebanese colloquial poems, Al-Shawari, was published in 2013. He says he's been stranded between Beirut and Brooklyn for some time now. He is currently working diligently on his PhD at City University of New York, which is where I first met him. Now, Tina Fish is a Lebanese-Palestinian poet and storyteller, and she merges global experiences, insights, and languages into innovative rhyme. She has been featured in digital publications like The Seventh Wave, published in various anthologies, most notably Nowhere Near a Damn Rainbow, unsanctioned writing from the Middle East. Tina currently lives and works here in New York City, and we're happy that she's here and can be with us tonight. And our third poet is our second alum, Assem Bazzi. He earned a BA in English Literature from LAU. He's the founding member of el-Yafta Poetry Circle. He's a performer in Haven for the Arts, Poetic License, Poetry, Pot, and others. He has been contributing to the poetry performance scene in Beirut since the summer of 2011. He recently relocated to New York, where he's currently pursuing a master's degree at NYU. He has published a poem in the literary art magazine Rusted Radishes and contributed to the literary travel guidebook Beirut Guide for Beirutis. His interests range from nighttime adventures, wonder what that means, to poetry and literature in general, performing with poetry groups in street corners, local bars, and sometimes theater stages, and right here at LAU. So I'm going to turn this over to our artists and hope everybody enjoys the evening. This performance is the inaugural performance of el-Yafta in New York City. el-Yafta is a literary circle / band of poets that was founded in Beirut in 2011. Predominantly a platform for literary experimentation and performance, el-Yafta has been a platform for interdisciplinary artistic collaborations. I usually introduce el-Yafta with poems, but I'm also trying to read in English right now, so please bear with me. So through its Open Writers Workshop, it was a space for young writers and poets to express and develop within a supportive community, and its unconventional events pushed the boundaries of available spaces for expression in Beirut. We used to do sidewalk sessions, pop-up protest poetry readings on the sidewalks, bar jams, what we used to call bar brawls, traveling wagon performances, coffee shop stages, and it featured an eclectic group of painters, sculptors, musicians, and visual and installation artists throughout this time. With time, it grew out to become a transnational literary network, linking young writers and culture producers in New York, London, Beirut, and beyond. el-Yafta transcended the spatial boundaries of Beirut to become a larger network of friends who share similar histories and whose trajectories away from each other still feed a collective history of a generation of Beirutis turned into international wanderers. Let's put it at that. So for years, we've been trying to figure out ways to keep our project running, and we've recently began seriously considering this kind of transnational framework. Feel free to address me if you wanted to talk about el-Yafta or how you could support or how you could participate. It's still going. So without further ado, let me again introduce Assem. Ed read the description that I actually have right in front of me right here, but
I have two words about Asim. As a founding member of el-Yafta and as a dear friend and colleague of mine, Asim is one of the truest voices of our generation, at least to me. I personally call him Armageddon because he sounds like death sometimes. Please welcome to the stage, Mr. Assem Bazzi. I got you guys here for 15 minutes. Good luck. All right, first poem. What remains in Maqdisi. My face is broken in the bar mirror. A few bottles are missing, bars fill up, stools are occupied and left warm. My face stays in the broken mirror. He talks, she rambles, he boasts. The playlist changes, the mood fluctuates. My stool remains occupied. The sidewalks get trashed and cleaned up. The bartenders and owners leave and come back. The broken remains. She flirts, he grins, they dance. Happy hour is over, the last call is upon us all. Fists fly, makeup is ruined, puke is flushed down. The cars drive by, parking, leaving, being emptied or filled. The sirens intensify and leave. The smoke remains, the libations remain, the night remains, visible or not. Hidden under the early sun, the butcher's knife, the feet of innocent school children, the fast pace of daily hustles, seen in the eyes of the anticipators, the bored, the dreamers, and my eyes, I see what remains. The night that belongs to us, the failures, the glorious victories, loud indiscretions in toilets, drunken escapades, sober anxieties, nicotine stains on lips, paid and unpaid tabs, drowned lovers, helpless friends, intoxicated texts, improvised rooftops, unadvised joyrides, whispered gatherings, proclaimed house parties, bruised knuckles, broken glasses, the gutters overflowing, the forgotten smiles, spilled drinks, the stolen kiss, the first glance, the lobotomizing shot, egos that rise and fall, lonely walks under the moonlight, stolen moments, unheard music and performances, depression and euphoria, the annoying and pleasant, the newcomers and old squatters, the shared saliva and tears, the sister and brother, the invisible wings on their shoulders. The cabin remains, the citizen remains, the brick remains, the tails remains, the hole remains, the 12 remains, the LAU Beirut remains. I remain. So does the empty drink that houses the grandfather's broken ideology. The hollow sounds of marching beggar kids, the ashes of a dead brother sanctifying the pavements, the broken wailing hearts, the evaporated rain of sorrowful winters, the empty lies of golden beds brought by silver tongues, the echo of music muted by time, the bitter nostalgia, the unifying cheers, and I drink it whole, no ice. While they come and go, while they joke and sing along, while they forget, the broken mirror remains, and my flesh remains in it, along with those whose presence broke it, along with those that made it worth remembering. The prophet that left, the lady in the east, the supposed spy, the undecided lover, the aspiring poets, the vengeful friend, the cigarette thief, the coke fiend, the liar, the ones I could not save, my shadow, my regrets, my empty beds, chairs, couches, stairs, sidewalks, kept for my sleep, my children, my burial. In my death, my broken carcass shall remain, spread across a street that allowed it to live. A street called Maqdisi, where the approved and denied remain, where the holy and demonic remain, where everything and everything else remains. Thank you. Sorry about that. Okay. 2 more poems. All right. This one's closer. It's called Becoming the Rat King. Mobs of individuals stream as metallic waters into the entrances of undergrounds, each with card in hand, each with payment in hand, with Karen awaiting by metal poles, into the white halls,
decorated with distractions, adorned with names of destinations, populated by nomadics, illuminated by spent taxes, where patience is taught, where time is out of hands, where your feet won't take you far. Into the iron ferries, into the sculpted serpents, we go. Through the railed tunnels, through the planted tracks, we languish. Under the feet of the many, under the tires of raging cabs, under the gardens filled with the homeless, under the ascending granite man-made mountains, under the smog of my inhaling and coughing, beyond the eyes of any god, we are moved. To any destination within our expanding city, as above, so below within our expanding undercity, where the dead are disturbed, where the living are herded to waking graves, the undercity, mapped out with colored schemed lines, mapped out within the knowledge of the old, mapped out onto the phones of the young, the undercity, stacked with the notions of the weary-eyed, taking on shapes of personal nightmares, accommodating the funeral of innocence. Under constant reconstruction, under constant surveillance, under the constant hum, replacing that of the old miner's whistle, under the domain of the Rat King. The Rat King. The one that snuffed out the throne's cigarette. The one hiding from the neon. The one nursing a headache. A king propelled by his people. A king with all and none of the lovers. The nightly observer of passengers and sleepers. The daily commuter and residence holder. The man with his spot on the bar. The lone shark that presides over the cockfights. The lady not allowed into McDonald's, the kid that lost a mother and rushed adventure, the well-off frat brothers singing the night away, the Esquire, Times, Post, and Twitter readers, and myself. Further and further we continue, where the rats build their own neighborhood, where I am elected as their king as I go further down the tunnels, as I lose the signal to the upper realm, as I forget the faces of former lives. Faces of lovers being replaced by cold marble. Voices of parents being replaced by the snores of sleeping drunks. Hands of the grandfather being replaced by the steel. My thoughts by the muffled announcements. Further and further, all of us becoming the Rat King. In the world underground, the place that I go to. Still echoing the resting bones that labored, resting bones that constructed, resting bones that ached. From forgotten avenues to filled streets, from the heart of Manhattan to the suburbs of Jersey and beyond towards another coast. So bow down, kneel in the flaming litter, read the statistics of the injured and dead, and hail to yourselves the surviving nightly chiefs, daily silent preachers, listeners of bums, observers of cracks, homage payers to the messages on the walls, proclaimed children of modern infrastructure, us, the Rat King, the overseers of vermin, wardens of mobile prison, prisoners of momentary lighting, evaders of topside traffic, and doomed inheritors of history's weight, carried solely by the corpse of Atlas, whose last breath formed the crust we penetrate, whose last words were misheard and sidelined, whose eyes remain open, whose chest wounds reveal no heart, whose position was replaced by the understanding of gravity, whose killing thieved us of bedtime stories, which we trample over, without care, in the ever-present rush to return topside, along with Homeric heroes of old, whose names are scribbled in the footnotes, the Homeric heroes, who went to and left Tartarus, who seduced the guarding dogs, who fought with swords and lyres, who would return as the benches we limbo on, who failed and bestowed us, the failures, who remain as we remain, crowned with laurels, nailed to our struggling temples, grounding us beneath the sun and moon, bounding us to the mazes of our undercity. Endless night. Within folding cities, temporary people sang, preceding the coming fires. Temporary people held each other, preceding the coming winds. I lie awake, anticipating. We now lie still in the aftermath.
3 women whom I loved are preserved on the walls in the alleys where suicide is a mercy. Their eyes erased, their gaze engraved in the memories of all who are gone. All greenery is gone, all breathers have disappeared. Bricks, blocks, granite, metal, the mausoleum meant for my eyes, the inheritance for a world where my whisper reaches no ears, nor escapes my mouth. No loud laughter, nor solemn cries in subway carts. No mountain climbers to invade rooftop festivities, no carpenters to construct the library housing incomplete knowledge. No lone rover to drive with speed across vacant highways dedicated to the habitual sacrifice of rodents. The cabs have rusted away along with the coming passengers. Billy's songs are played no more. The moon is alone without the kiss to celebrate its presence, without the howl to mark courageous forgotten acts. A submarine lies all hollowed out on the tip of a hill eroding away. Nothing is left to breathe in any perfume or the products of exhaust pipes. Nothing is left to hear the still ringing echoes of a world gone dark, blessed by endless night. For no soul to sleep in, no mind to dream it away, no hands to clutch it, no feet to stumble across it. Endless night of my childhood dreams, endless night of the preacher's warnings. Eradicator of all who worshipped your refuge and shunned it. Mother of all violent acts, friend and keeper of secrets for both lovers and killers, you have buried us in your embrace. For no sole survivor should exist. No singular face should encompass a whole civilization. No heart should experience the weight of the stillness. No sentience should have the misfortune to comprehend the combined corpses of all ages decomposing in scorched forests, festering in uninhabited city streets, hanging from the lips of broken statues, dangling with no air to blow them away, no fire to finish the job. No being should strive to find the remnants of a world under the cloak of my endless night. Thank you. ضوي الراديو ضوي الراديو وضلك فلفش بين الخشخشة ليطلع صوت فيروز وبس تسمع صوت فيروز علي الصوت واحكي وشوشة حاكم وضعك مش تمام بس مبسوط بالمصاب دربك مثل ضرب العجام بس الكرب فردي عم بتحارب عتمة قلبك بكبريتي عم بتخرز جوعك بخبزة وزبدة بلا حجاب واقف متعري متخلي متجرد متشرد من شق وحولك سموم الواقع مثل الشتا هاطلة سرساب من الغاب ولد عندك أرق مزمن عصب يرجف عرق طق ودوا الأعشاب بلا جدوى كون السردة عاطلة كونك مدمن على الصحوة فقد ما تشد السردة بتضل رخوة وعلى الصبح قد ما حامي دمك برقع جلدك مثل الرخوة فقوم اغلي قهوة وقوي الدوز وضوي الراديو وضلك فلفش بين الخشخشة ليطلع صوت فيروز. This is Brooklyn, Beirut. It's one of my personal favorites. It's getting a bit outdated, so this is among the last times I will read it unless I publish it soon. Well, I mean, صار لي 3 أيام ماني نايم. صار لي 3 أيام ماني نايم ومش قصة ما كتير بتفرق بقى بهاللحظة. اختفيت عن الواقع كما نعرفه. على الموجة سارد عم حاول اتخطى هجمات وهمية على الأفكار ما بتوقف ولا بتكل. وآلف هالوضع مألوف الشعور لما تمشي بين ألوف الوجوه وكل الملامح مألوفة بس مش عارف مين بنص العجقة. سارد
أصابعي مثل الخشب بتكتك على الأحرف بس ما بتنتج كلام. منيش من البلاغة آية ولا بالتعبير الكتابي ملاقي غاية للتعبير، وبعتذر عن دناءة تعبيري لأن آخر كتاب قريته مثل آخر كتاب كتبته، واثنيناتهم كانوا دون المستوى المطلوب. حرقتهم مع الباقي أنا وعم شطب وصلات شراييني، أنا وعم قطش آخر صلة مع أصلي لما قررت أمشي، بس ما كانت تنقطش هالوصلة. هي أكبر من الفكرة وأصغر من احتمال الوطن. هي بيروت يا مش العاصمة بل الذاكرة. العواصم وصمة عار على الخريطة، خطوط وأنهار وزعوا الأدوار وأنتجوا الدول اللقيطة، بس بيروت مش عاصمة، بيروت وجهة نظر. بيروت علقة الناس التابعة تحت قبضات الحاكمة، وعشقة الناس الطالعة باسم الفئات الحالمة. بالمختصر بيروت جنة مين انتصر، وبيروت ظالمة إذا بكيت ما بترجع لك. بس لحظة، تعال نعيد النظر دقيقة. مين عم يبكي هون؟ بكينا كتير وخلصوا الدموع، ألفنا الجوع، قرفنا الصبر، وقفنا نحكي، شفنا النتائج مش لصالحنا. امنا مشينا قالوا هربنا، لا يا حبيبي روق، نحن رحنا بس ما رحنا مطارحنا بعدها ومنها مزحنا. بيروت فكرة والفكرة ما بتموت، وعلى فكرة مش الفكرة انك تكون بيروت، المهم انه راسك يكون من راس بيروت. بس ما عادش بدي اتغزل بهالمدينة. طلعت من نظامي، من قلبي، من إحساسي، طلعت من راسي، شلتها بلحظة ما استوعبت إنها منا ملكي. بيروت ملك عام، لأنه يوم ما فليت ما بكي غير أمي وكم صديق. طلعت المدينة مجمع ذكريات وألبوم صور، وفعلا ما حدا رح يبكي لما أنت تترك بقى ماشي ندعس على قلوبنا الطيبة. وفعلا ما حدا رح يبكي لما انت تترك الا انت بقى مشي ندعس على قلوبنا الطيبة. اصلا ما حدا رح يلاحظ الغيبة، كله مشغول عم بفتش على شغل، كله سارد على نفس جوز الفخاد، وكله وارد يقتلك كرمال مجد 5 دقايق انه يابا شو عقله خرا. كنا انا وياها والموج تالتنا، واجسادنا عم تحف وعم نتجروح من الرملات. قلت لها بحبك، سكتت جمدت، برمت راسها وسردت بالابراج ورانا. اصابعي مثل الخشب عجلدة، يمكن عم بجرحها انا وعم جرب بنعومي زكزكها، او يمكن كان البرغش فصارت تضحك، صارت تضحك، صارت تضحك وانا سارد عليها. عيوني مثل البومة مركزين عليها، عيونها بغير بعد مركزين على شي نقطة بالخيال. عم تهرب من اللحظة حتى ما تقلي اني عم علق امال على الفاضي، وانا براسي عم بكتب قصيدة وداع. على المطار سألني You coming straight from Lebanon? Where were you before that? قال لي جاي دغري من لبنان. قبل بيروت وين كنت؟ لك رايح جاي على الطريق وصار لي فترة ما نمت ملوى عيوني، والمقعد على الطيارة مش مريح، وجزء من أحلامي على المدرج تركوني، حتى هن خونوني، حتى هن خونوني، حتى هن. بس مش قصة، كل شي وارد، ورغم كل شي صار بعده حبر صارم خطي جالس ماشي من اليمين على اليسار. سارد بعيد عن قهوة أمي ودخاناتها الدافيدوف وعجقة عكس السار والمدارس والفانات والزعران والفانات والألوف. مرحبا يا عمو الغول، وين كنتوا؟ بالبستان. شو أكلتوا؟ خوخو ورمان. مرحبا يا عمو سام، وين كنتوا؟ بلبنان. شو أكلتوا؟ كف حرزان. اكتب عندك نوت يا رفيقي، فاقت الدنيا علينا ونحن بين الصحوة والسرود، لازمنا صرخة تفيقنا من زوغة العيون بساعة خيال انطلق صوب البلا جدوى. ونحن بمطارحنا عم نحكي اننا مرابطون، ونحن كل يوم عن يوم بيقطع صوب الرحيل سائرون. رسالة بين ابراج المدينة وحنيني لابراج المدينة، في سفينة لقيطة بين مواج البحر وعم تتهدى فيني، وانا انجأ عندي قدرة هدي حالي. والحروف بنورة سطعت على عيوني، عمتني وكملت طريقة. والبحور اللي طافت غرقت معانيها الدفينة، تركتني قرصان على شواطيها. عم غوص بالمعجم بحثا عن معاني مجردة لزين فيها رماد الكلام. من بيروت لبروكلين ورجعة، عم غوص بالمعجم ابحث عن الترياق، وعيوني زاغت عن الواقع. عم واجه كل مشكل ولا التاني، كل علقة ولا الزلقة، ومش عم بتخطيهم لأني شجاع، بل لأني أتقنت فن الانفصال عن الواقع. ها تفضل شوف كيف تغيرت أحوالي. بدل الفان رقم 4 عم بركب بالترين رقم 4، بس بعدني على 4 وبعدني عم بزحف.
بقى مشي معي مشوار صوب الغرب دقيقة وبنرجع منتشرق. أصلا ما رح تفهم حقيقة وحجم الفجوة بثقافتك إلا لما تتعرف على مستشرق وتلاقي حالك عم تضحك له وسادة بوزك لأنه رفيقته طيبة وعم تاكلك أكل بعيونها. ومشي نتشرق، مشي معي بمشوار بالذاكرة لحوار مع الأزرق، اعتراف بعمق المأزق، بلكي منفهم شي أو اتنين لأن شايف لك هالأيام مثل البزقة بوجه المنطق، العالم كلها لقدام ونحن كلماننا بنغمق بالجورة والوضع بيزداد خطورة. بدك تعرف شو اللي صار؟ كانت الجيوش عم تزحف على العواصم والعواصم عم تزحف صوب الزوايا بحثا عن حماية من العواصف، أولمبيات الرماية وغيرة المتاحف، وثوار الربيع عم يزحفوا صوب بيوتهم صوب الساعة 4 الصبح محلولين ومجردين إلا من الرومانتقية، وعمدا صوتهم عم يهتفوا يا أهالي الشام يا أهالي الشام عنا بالمكحول سقط النظام. والزحف متواصل بحثا عن بر الأمان هربا من القنابل، كروا فروا برمي عالداير بحثا عن احتمال، عن فكرة، عن وطن، عن إجابة للمسائل أو بحثا عن السوائل. طوابير، كنت الصبح واقف بطابور الإعاشة والعصر واقف بطابور الكحول، عم بصرف كل معاشي وأنجأ حاسس بمفعول. كنت عم بشرب عرق بالحمرة مع الرفاق وعم نسكر ونسبح ببحر ثورات ونرفرف أعلام وندبك ونحيي فلسطين ونحلم بالزحف، وآخرتها نصفي حساباتنا الشخصية ونطبش بشي زاوية، نزحف عشي فرشة وبس نوعا نركض على الشغل. هونيك ما كنا نشرب لننسى، كنا نشرب لنتذكر، بس كل ما نتذكر الأسباب والخيانة بنرجع نغرق بالانهزام وإحساس متجدد بالشلل، فصرنا نشرب لنحارب الملل. كنت بنفس المطرح سارد وعم بسبح بين كاس العرق والمحيط الهادي حولي. وحدة شعوب المنطقة تجلت كإعصار ببار بالحمرة وخلصت عزعل لما إبراهيم سرق من أدوار صاحبته النرويجية وبلشت الكراسة تتطاير. عم بتأمل أناملي قدرت تربى على مفاتيح العاج على البيانو وهلأ أنجأ قادرة تهدي ألم. أصابع خشني وجلد ميت حول الضفيرة من رمي الحجار على الدرك. بالذكرى السنوية لما المجلس سكر بوابه وافتتح جلسة تثبيت حكم الظلام. وقتها كهربتنا انقطعت فغرقنا بعتمتنا، فجأة لقينا العار محاصر قلعتنا، مسكنا لغتنا بلهجتنا وفيها فتنا بحرب الحضارة، افتعلنا مع كم حاجز تصدي للتجدد، وأفندي بده تمرد داخل حدود الأدب محصور، بده تحدي مع مودة وقال تردي الحال يؤكد الحاجة للوحدة، والوحدة إنك تزيح من درب دبابة قمع أو تمشي معها. حبيبي اللي اتبع نهج التحرر ما بيوقف على أبواب الطواغيط، بيخلعها. كسر العلم أنتج علم ركز ألم على أشلاء مدرعة، ملامح القاتل واج واضحة كالشمس وتعابير وجوهنا خلف الأسماء المستعارة مقنعة. العتاد على ظهر انضب والحرف انرص يوم الذهاب، عتاب الحب كلامه نص ما كان في فرق، لما الأمن الخرق كانت تقنيات الشوارع زخات رصاص على الورق، وبرضه ما في إجابة للسرساب والأرق. من بيروت لبروكلين ورجعة، مش انسحاب بل إعادة تشكيل. والسؤال ليش هيك كانت حزينة لما رجعت شفتها؟ مش فاهم وأنا سارد عم بقرا بعيون الأسباب وهي ساكتة وبعد الحالة فالتة. كلن عندن رشاشات وجدي عنده ميركافا، كلن عندن رشاشات وجدي عنده ميركافا، سرق بحرب تموز وبده يسوق عيافة، بس شكله غلط بالعنوان وعم بسوقها بالمقلوب، شفته رايح صوب الشام مع انه الطريق جنوب. آخ يمي، من بيروت لبروكلين لبيروت ورجعة، 70,000 سنة بتمرق ما بيتغير شي، 70,000 جنة انفتح إسباب البلدنا رح نحكي 70,000 لغة، 70,000 ديكتاتور يوصل وينهار ما بتفرق. قل يا من أمنت بقوة الأفكار ما بتفرق، قل يا من أمنت بقوة الأفكار، قل يا من أمنت بالنصر، قل ربي ذا نصري بيوم دمرت به قصري واجهت ذا القصري بسيف من حروف النار، قل يا من ركعت من فجر إلى عصري، قل نحن تحت القصف لا ناصر ولا مناصر، نصرنا بالموت أحياء، ذنبنا في الجوع غرقة، حلمنا بالنفس انتصارات على المتبقي من ضعف على المتردد على المستاء. نعتذر يا أماه لم نمت لسه، لم يأتنا يقين آخر. شكرا.
My first encounter with Tina was me as part of a seated audience in one of her performances in Beirut that really soon transformed into a standing ovation. And I welcome her with much gratitude today to the numerous stages we've shared between Beirut and Brooklyn and New York. Thank you all. Hi guys, it's a little cold, so I had to put my jacket back on. I'm so sorry. Wow, you said there were 2 LAU alumni. You're right, they are 2. I'm from AUB, but I spent so much time at Gulbenkian that you might as well give me my degree. You're an honorary alumni. Thank you, I appreciate it. Okay. It's nice to meet you, everyone, and thanks for being here. You know, it's really hard to get around places these days, right? Especially if you're flying. A lot of us fly. You know what's going on at the borders and whatnot with United, and basically, you know, there are just some basic rules when it comes to flying right now. So this poem's called Flight 101. Dum, dum, dum. Ladies and gentlemen, we welcome you aboard to take flight and soar into a melting pot of degradation, where we file you by nation and take elation in your degrees, specifically those on bended knee. Your angry pleas will reach deaf ears, and no amount of tears can move our system. So kindly sit back and listen. The seatbelt is fastened such in order to crush against dignity. The overhead oxygen mask will drop if engines stop and we need to crash. Keep in mind, the freshest air always comes last. Lifeboats offer the final cruise until red sharks booze on your blood, and turn cell phones off because they could flood our system. Yeah, we're not done. So kindly shut up and listen. The ability to lunch is an epitome, simply a costly accessory. Hold your gut and allow us to grade some more. We implore you to understand, because we do not. In this system, you'll find no heart, simply a list of policies with no end and no start. All lights will be turned off for the duration of the flight. Tough. The enlightened can switch the overhead lamp, if you can reach as far as that. To encounter turbulence is a must. For those who do not trust in us must be shaken and rattled. After all, eliminate the fight by eliminating the battle. We hope you enjoy this flight and know you'll soar again soon. From noon to noon, we move in unison, frequent flyers of this system. Dum, dum, dum. All right. I actually really felt like I wanted to read one from Mind. There are some old, outdated, maybe ones. But I also wanted to give you the option. So I guess, in a way, do you want a poem about Beirut? Yeah. Do you want to go back to Beirut? Yeah. Or do you want a love poem? That's, oh, wow. All right. Let's start with Beirut. Hamra, particularly, because we probably spent so much time there, right? And I'm sure everyone has this kind of image of Hamra, this memory of it. But you've got your red, and I've got mine. To begin with, iPod infiltrated signals as my feet beat up Jeanne d'Arc Street and sweet smells from Socrate creep through alleyways in the dark. When it's hot and sweat intermingles with green eyes, and up high on their balconies, foreigners and locals exchange ciggies and they speak
of bullet-infested cavities, of bullet-infested cavities, of late-night reveries, of pouring more wine, of asses so fine, of what's mine, theirs, and ours, and they'll go on for hours and hours while floors below, cabs intermingle, escalating traffic grime, and the heart of our city comes to life. What's yours is yours, but what's yours is mine. Because every time my soul slams on these cobbled lines, a rhyme's playing in the back of my head, now a disproved fact. If you step on that crack, you just might break your mother's back. But my mother's just fine. Because every time I trudge up those deep red streets, I know she's under the covers, fast asleep. And only the alleys know my schedule of the week. Abu Naji down on Bliss, he waits for me. No pacing back and forth, this relationship's steady. My cup of coffee always ready. But then bounce back up to Cafe Eunice, well, you'll meet your starving, struggling artists, sometimes even a little too artsy for me, intellectualizing more theories on how life must be. Assured the fact is his, my one response, yo, man. Why don't you put your daddy's money where your mouth is and take it to the streets? For lunch, hit our Broadway Boulevard, our hard concrete floors, our stores, and look at that, more stores, our Gucci whores and American made, our German fed or Filipina paid, our French speaking, Iraqi feeling, Iranian breeding, Palestinian sleeping on the floor. And yeah, we've got more. We've got a Vera Moda on 4 different corners. We've got Vera Moda straight from Italian borders. We've got people and people with money to spend. And we've got twice as much people holding out their hands for a lend, a thou at least for a menushi from Khleini, maybe a warat ya nasib for the pretty young lady. We've got brand perfumes, we've got next event tickets. Perhaps I can satisfy you with some Syrian brand chiclets. Beyond this, I hear the calls of young men, about 10 of them, sticks and chalk flying, lying around, gitans dangling off their lips, sips of almaza that go straight to the hips. Let's bet on this, I say, that things never change, that we always stay this way. And we play our game, but of course they win, so Motka makes room to let Jack and Jones in, and our eyes grow wide as this all starts to settle in, and our mouths quickly welcome the taste of evolution. Yeah, that's the third world revolution. And that was only the beginning. You know, Halloween's coming up, and things get scary. Happy birthday, happy birthday. And you know, it's sometimes scary things on the outside are fun, but there are scary things that happen on the inside that aren't so fun, right? When you need to talk to yourself and when you need to talk to yourself honestly, and people go through things, and this poem is just generally about that, so it's called Peekaboo. In all directness, I've lost my voice. Enveloped by this irrational fear of picking up the pen, thinking twice about every line. As the world shifts and life materializes before our eyes, we sometimes find it harder to say the things worth saying to ourselves. Calm that beating heart. Let it rest. This life is tumulus. Just ask your disappointed teenager or backdoor rebel, your biker all bruised and blue, or the guy who lies to you out of habit, or the girl who'll spread her legs just to make sure beds stay warm, or the grocer who'll stock rotten fruit to meet the bills, or people who kill for oil, for drugs, for fun.
disappointed, every last one of them. And how do we fight back? By puffing on our bongs, by disconnecting to our palms, by blasting the music on some large stereo system, surround sound, or 3D vision. We spray paint on walls, or we fall prey to whims. We bet on winning 3 hands straight, or decide we just know our fate. And some of us will sit and wait for anything to happen, to shatter, to break apart, to give birth to some black hole that'll suck it all up and spit out something, anything, again, anything we can reshape or begin. But after chaos, but after chaos comes even more chaos. And with loss comes anger. Mounted, building, and enraged like raised pitchforks chasing town monsters. Oh, the horror. Some of us can't bear to see it, won't believe it, or would try to bargain it away, and not to feel the earth shake from aftershock. It's too difficult to soak change up. Let's not tear down what was functioning fine. Just so we can live another lie, I'm fine with mine, where it rests inside, a mask so well displayed that even I believe it some days. Why change? The question that lingers on the page, stumped by this fear of jumping out of comfort zones, paralyzed by the thought that home isn't really where your heart is, but rather the space your spirit needs to breathe. And with that word, change, the realization of responsibility, this burden it makes, this weight that we can't wait to throw off to another day, maybe another time, maybe. Could you keep your voice down, lady? After this last drink, baby, and I swear, I'll get back to you. But our world, it moves too fast, asks too much, doesn't know when to stop, drunk on its own axis. Either get off your asses or be swept by the tide, because there's nowhere you can run and hide. No matter how hard you try, you're gonna have to listen to what you already know. And guess what happens when you figure that out? You grow. So things have been tough, evidently. And I really wanted to write something new, particularly for tonight. I did, yeah. And I did kind of come up with something, but I'm gonna need your help. When I point at you, all you gotta say is tomorrow. Or when I make the gesture, because I'm not actually gonna point. I'll do it tomorrow. I'll meet the day with a smile on my face. I'll remember all the things I forgot yesterday. I won't let anything stand in my way because I said tomorrow. I'll make sure I begin with the right start. I won't let things in front of me get too hard. Even if I have to drive there, no distance is too far. It's too important to put off till tomorrow. Yeah. If I swore I'd do it, then I've taken my first steps. Hey, action is easier than a life of regret, which I know is bound to happen if I let things pile up till tomorrow. Yeah. I'll handle every detail with care. I'm sorry, I forgot, really, I swear. There were just a million other things piling up back there, but my heart is in the right place, and I'll prove it when I face tomorrow. Oh, shit. Is yesterday's tomorrow the tomorrow of today? What difference does it make when they meet midnight anyway? And here I was thinking I had all day, but look at that, it's already really, you're the top thing in my mind. I've been meaning to show you, I just haven't had the time. I know it's hard to believe me, but I swear I'm not feeding you empty lines. Would it be fine if I got back to you sometime? I meant to get back to you, but shit, look at that, I got distracted. I had nothing to do with it, it's just the freaking circumstances. I swear my attention is yours and nothing will be retracted. Or tomorrow,
or after tomorrow, next week, in a month, maybe sometime this year. My intentions are genuine and truly sincere. Just let me prove it. All right. Now, finally, your Arabic love poem. I like it because my partner really loves it. This is called Whispering in Original Tongue. If whatever Lola wants, Lola gets, well, I guess she wasn't betting on this one. You dipped tongue in and found the crown to my queen, the secret to dreams left hidden and locked beneath drawers of dirty underwear and stinky socks. I grew hot with the thought that you could read my mind and, like what all women want, could find the time to please, and yes, please, again. I found myself whispering in original tongue, ballads of and across the Bosporus Peninsula and into my Arabian Gulf, my lips locked to kasra, fatha, and tan and dam. This lyrical conundrum come undone, this melting pot of bilingual tongue. You may have won the battle, but not the war. Because I don't open doors to just anyone, but I feel better when I have you near me, when you seize me with sukoon, suspended in early morning, late night spoons in bed. Lyrical verses of Shahrazad lay lingering in my head as legs spread beneath me and bodies take form of Arabic calligraphy that leave me begging for qira'ah and imla and i'rab. Cause baby, you can fa'ala and al maf'ul bihi, and this rule will last infinitely. This is an amr. I ain't no beggar. I only get to my knees for my lovers. I'll let that image hover in your mind until thighs are appeased with your grasp inside. There's no grammatical rule you can hide from, and if there is, I'll find it and bind it to my multicultural dictionary and carry it with me from west to east over snow-capped valleys and sun-scorched deserts of the Middle East. I'll drag my tired feet around every corner of the globe until all the tongues of the world I hold. Because no matter how the word changes, it still feels the same. Just like how when you're gone, pain is pain. Part of what el-Yafta does also is advocate for colleagues and writers who are not doing so well themselves. Among those people is Ashraf Fayyad, a Palestinian poet who was recently sentenced to capital punishment in Saudi Arabia. That was reduced into like 8 years of jail and some 800 lashes or something wacko like that. But we've worked on publishing his collection of poems in English. It was translated and we were coordinating the publication. And a colleague of ours, also a member of el-Yafta, Farah, translated another book of his. And they're both on display over there, my personal copies, but like feel free to look at them if you want. And he's among so many people. He's one example of so many poets in the Arab world or outside who are suffering from government and censorship and power. And to them we pledge an oath to always be true to ourselves and what we stand for, and to always stare that gun in the face and stare that gun through the barrel and say whatever we want to say as truly as possible. So we always mention those people when we go on stage. This is just another time. Sorry? So many people. And against Israel, against our lovely regimes, against everybody, and not essentially political people, just people who are just writing. Anyway, that said, so the same person who translated Ashraf's book actually has worked with me on translating the excerpts from this following piece. It's right there on the table. Feel free to grab a copy. There's also the English translation that was published in La Casita by Lincoln Center. There's also a couple of copies over there.
This text اسمه ولاد العتم. It's a dedication for Maryam Hammoud, who's a very dear friend of mine, brilliant poet, playwright, and journalist who recently passed away. So ولاد العتم. إذا بغمض عيني بنام، إذا بغمض عيني بنام، بس خايف من الحلم. شفت القمر عم يتمرجح، أو يمكن كنت مزوغل عم هلوس من الجوع. شفت الجموع عم تخفق بطابور الطحين وتختنق بالزحمة. شفت جمعة طباع ورا المراية عم تفطر عطوفان بيض ولحم للتخمة. وشفت صفرتها زيت زيتون وقهوة وكتاب، وعيونها عم ترشح زيت. صوت الأذان خبخب بزوايا البيت، رغم انه ما في جوامع هون. يمكن الباطني من عقلي استحكم فيني، بدي طير بس حاسس حالي مكبل بالمدينة، وكل مدينة جديدة عم بتزيد الغربة فيني. عم تمشي بالعتم يا صبي، عم تمشي بالعتم يا صبي، ولو شع النور. أمرار ممكن يعمي عقلبك تقل الضوء، ومحطات عم تقطعها بالجو، وخناق دوس ضغط الهوا بالجو، وقطوع ضيقات الخلق والخضخضة بالجو. بالعتم صالي بصالة انتظار الفرج، مدري الحجز مدري، من قاعة مغادرة لقاعة استجواب، والنور محجوب. والرحلة أطول من صبر أيوب، والرحلة طويلة نسيت كيف بلشت. تنهيدة طويلة ولمعة الدمعة بعيون الوالدة، برمت ظهرها لحتى ما تشوف منديلك عم بلوح من عن المدرج. والرحلة طويلة ملحة بيكوي جرح لحظة الوداع، بس ما بتنمحى الذكرى. والحاجز بذكرك بكل لحظة إنك أصبحت بلا عنوان. مش باقي من حالك غير وقفة الحاجز، بس ما طول عمرك كابس من حاجز لحاجز، من تفتيش لاستجواب لاستفهام عن الوجهة والاسم. مش باقي منك غير الوقفة على الحاجز بالعتم. وأول فعل بيخطر لك تلبس نظارات الشمس، يمكن كرمال تحتمي من النظرات اللي محاصرتك مثل النعامة، بس ربك ناعم عليك الحاف الشمس، وسمرة بشرتك آسرتك بالإطار العام للأحكام المسبقة. عم تمشي بالعتم رغم انك واقف تحت الشمس، يمكن كرمال ما بتنتمي للنظرات اللي محاصرتك، او يمكن عم تنحت بجلدك لتبري حالك من الانتماء. اصلا ما عدت معني بهالقضية ومنطقة، بالدار لو فتحت تمك بتكون مثل كأنك صال المقصلة، وبعزلة غربتك انفاسك مقطعة مثل اللي لابس مشنقة. كنت مشلقح على السجادة وحدة والحطب مبلول. العاصفة ارتمت عبابي لتحتمي من السقعة، وحضنا بعض بالعتم بلكي منولي الدفى أكتر من الحافنا الخفيف. قالت لي حظنا عليل، رمينا النرد طلع 7، اكتفينا وغنينا مع أنة الرعد العنيف. عندي من القلب بحر الكلام، بس كل ما أعزم لأكتب بتوقف الدلفة على أول سطر. حاكمني من التعب حالة نعس مزمن، وكل ما أهمت ثواني ممكن أخفى، وخايف من الحلم بفضل الصحوة. فقاعد بشمس الصبح ناطر ليرجع لي القمر نعسان ومكبل بالأرق مثلي، نتسامر أنا وياه ونرجع نتودع صوب الصبح، وارجع انطر على السكت. النملة اللي دارت كون وصلت عبابي زيارة، النملة اللي دارت كون وصلت عبابي زيارة، لتحكي لي عن أسفارة. سألت عن أهلي وناسي، غضت نظر لتتفادى تلتقي العيون. قالت لي خيك راح شهيد وانت مش حتى مؤمن بقضيته، خيك راح شهيد وانت مش حتى مؤمن بقضيته. بلاك بصيته وذنب ضحيته، كل واحد قوصه بالمعركة لازم انت تدفع ديته، وانت دايخ لتدفع أجارك. ببروكلين عم تاكل $1 بيتزا عراس الزروب، ومارسيل بنيناك عم يهمس أحنه إلى خبز أمي. وانت داير من قطار لقطار، محتمل بالدبكل بسماعاتك من عركة الأنظار. وانت داير من قطار لقطار، محتمي بالدبكل بسماعاتك من عركة الأنظار. عم تتمرجح على القطار، عم تتمرجح والقطار عم يشوح، والكتاف عم بتلوح بس على السكت. ما تشوفك شي عين تبليك بظنها وأحكامها العنصرية. ليك البنت كيف مستغرب الضحك السمرة ونص السكرة واللحية العبية، وبسماعاتك الحفلة عمرانة، وإجرك أنجا عم بتهدي على أرض القطار.
صار والمزمار طربة، والحج البيضة عم بتجور فيك، وانت بينك وبين حالك عم بتقول لك مين ربا، مين أخطر على الإنسانية، دونالد ترامب أو شفيق كبة. أصحابك بالعتم ضاعوا، أكلتهم الشوارع، من كتر التعب راحوا يفتشوا على فنجان قهوة، ومرسال كان على الهدى عم يهمس أحنه، والشارع مارد فوق الجميع بيصرخ نار، والمشهد مش ناطر صياغة، مكتوب سلف كون المتعهد وزع الأدوار، فيش أبطال هون، الأعمار مش بيد الله بل بيد التجار. أصحابك طحنتهم الشوارع، راحوا يفتشوا على الدفا ولاقوا البريء الخادع بفيتها، راحوا يفتشوا على الانتماء وانغروا بجمعتها، ما الشوارع ما بتترك حدا، ما بترحم حدا. أصحابك راحوا يفتشوا على القمر، على الابتسامة، بين الغيوم لاقوا نجمة خلاصهم بالسما، وسحبهم الليل، استسلموا للنوم من كتر التعب ومن دون عراك، لا ماتوا بمعارك ولا عركوا بحراك، قتلوا خيالاتهم وتهبشوا بالعتم، تماثيل مربعة على الأرض ناطرة وقت الرحيل، ناموا جتت هامدة بين 4 حيطان وبلا سقف، تقلت فيهم أجسادهم فتركوها على الأرض ليسهل الطيران. كان بدهم يصيروا قصايد صفوا القوافة للرثا، كان بدهم يصيروا قصايد صفوا القوافي للرثا، وبيوت المدينة كلها على الورق نعوة، وقلوبهم تنبت ورد ودموع، والمدمن على الأحزان ما بيملى من بكوة. تركوا القصايد على الطاولة مع زيت الزيتون والقهوة. أصحابك بالعتم ضبوا أوطانهم بالشنت وراحوا بالليل على السكات، خطفتهم الخريطة، تقلت خطاهم من وزن الخطايا وكلمة يارات، خنقتهم أحلامهم ببحر الانتظار وعتمة المشهد، راحوا يفتشوا على الأمل. ولسه العتم اللي محاصرك مثل قصرك بيصرخ بحطم جسر العبور والجسر ساكت، ولسه العتم جبار مدري النور خافت، مدري انت عيونك ضاقت فيك فالنور كابت، ولسك بالعتم لحالك، حالك من حال الظلام حالك، صمت القضايا جراس تخفق على الهدى بزوايا العقل، وبالعقل كاهن شايف بخفتة النور بركة بلاء الواجب احتمالها، وبالعلن خاين قضية صرت قد ما نصرتها، شفت بدربك احتمالها لكن خسرتها، بكل دعسة ناقصة، بكل قطعة نفس، بكل نظرة للخلف تودع المشهد. بالعتم بتفيق، بتسمي بالرحمن، تشرب القهوة، تكتب على الكراس بيروت، بصرتك بالمنام غرقانة بغبن الشعر، عقلام باعوا القصايد كرامة خبز معجون بشماتة الحراس. بالعتم من حاجز لحاجز والدرب قاسي بس مألوف، ما عادت وحدي في مثل ألوف، العتم شلحنا على الخريطة بس ما شلحنا انتمائنا لبعض، بيوتنا بقلوبنا مثل بوسة الريح الأليف اللي صارت مثل شهوة ولادة تميز ملامحنا، مثل وجه اللي مثل صباح الخير بس نوعها ملقوحين على الأرض بلا فرشة وبلا بكرة، مثل ناطره بقاعة وصول اللاجئ لغربة الألف غربة، صفر له صفرة ولاد الشوارع ويرد، مثل تحية الرفاق شبكة أيادي وشبكة سواعد وعد، مثل ضربة الكاسة 3 دقات على الطاولة إعلان عارف الماضي ماضي بدرب واضح وعائد، مثل قعدتنا بالقهوة بأي قهوة حاكم أينما وجدنا أو جدنا وطن أو احتمال، بينخلق تلقائي مع التقاء دروبنا بالعتم ومنمشي بين الأمكنة منمشي، وعرعد العواصف عم ننطرب، ما صفينا جيل بالمخترب صفينا جيش بالمخترب، ولاد العتم نحنا بالفلا منمشي، منغزل بيوتنا من برد عزلتنا وبالبرد منطوف بلا وزن عوج الفيضان منطوف. ولاد العتم سفرتنا مقلوبة، ما انطلقنا من مكان، دورتنا مش عودة لنقطة انطلاق بل مسيرة للأمام اتمام، وقصة التائه بدفاترنا مشطوبة، هالدرب معروف نهايته والختمة مكتوبة. السلام.